Number four. Tauparapara. Tapatapa tū ki te rangi whakaēia kau ana. Kei runga i te koti pū, kei raro i te koti hono. Kei konā koutou mihi mai, tangi mai ai ka mau te hono. Whiti tūā, whiti ara. Rānea te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Ngā tūpuna whare e tūtū nei e pupuri nei ngā ihi tapu mana o Tāwhito nuku o Tāwhito rangi. O koutou manawa ki o mātou manawa ko Tāne ka irihia. Whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Ka mihi ki te Atua. Ko ia nei te timatanga me te whakamutunga o ngā mea katoa mai i te rangi ki te whenua. Whakahonoretia tōna ingoa tapu i ngā wā katoa. Āmene. Whakahonoretia te Ariki nui a Kingi Tuheitia, me te whare kāhui ariki nui tonu. me ngā mātā waka o te motu, me ngā tinana e pāngia ana i te māuiuitanga, tae noa ki a tātou katoa i te rangi nei, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, ngā mate o te wā, rātou kua mene ki te pō, moe mai, moe mai, moe mai rā. Piki mai, kake mai. Homai te wai ora i ahau e tu mokemoke nei i te ao i te po. Kua tatū nei koutou i runga te karanga o te ra, no reira haramai, nau mai, whakatau mai. Kawea mai ngā tini roimata kei roto i a koutou, kia mihia, kia tangihia, kia poroporoakitia ki runga i te hūpē me te roimata. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie tātou, tātou e. Te aroha, te whakapono. Me te rangimarie tātou tātou e. Apiti hono tātai hono, te hunga wairua ki te hunga wairua. Apiti hono tātai hono, te hunga ora ki te hunga ora. Nō reira e ngā waka, E ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka huri.